Mungkin dia merasa enakan badannya dan juga mungkin dia ingin berterima kasih sama Papa Henderisa. Ya, dahinya itu nempel di kakinya Papa Henderisa, dia sudah seneng banget itu. Anak Papa pada ngalem. Cacin makan bareng nih anak-anak rescue. Naik ini bangku. Ini si Kudil sudah pulang dari klinik dan di rumah itu dia sangat manja banget, cat lover. Mungkin dia merasa enakan badannya dan juga mungkin dia ingin berterima kasih sama Papa Henderisa, jadinya dia itu sangat manja banget, cat lover. Tidur kalau nggak deket Papa Henderisa itu nggak maunya nempel. Jadi dipanggil Papa nggak ngelihat apa. Dengar suara mama maunya nempel juga ke mama ya. Iya Dil. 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 Sekarang kamu enakan ya Dek ya? Sakit di dagunya sudah sembuh loh. Tidurnya begitu kan, jadi apa tuh dagunya itu pokoknya dahinya itu nempel di kakinya Papa Henderisa, dia sudah seneng banget gitu. Tadi itu juga begitu tuh, kalau dahinya sudah di nungsepkan nungsep di kaki bobo, tak makan lagi. Sini lah Pak, sini Pak. Ini. Yang suka mendengkur itu Meti sama Tata. Keras mendengkurnya. Meti. Apa ke?
Meti Bil. Meti mendengkur. Mendengkur atau ngorok. Udah guys. Makan bareng anak-anak rescue. Yang satunya di sini kata Ber. Nah, adik. Wah, adik. Naik. Ini. Oh, bangku. Maghrib. Telah dulu. Mana anak? Barusan Indonesia datang ini kata Ber. Biasa. Jangan yang adik. Nah, ini cowok ini lover. Yang ini cowok, yang lain, yang dua itu cewek semua. Jadi, ini agak judes ini. Nah, ini judes, dek, judes, kecil sendiri nih. Nah, itu sendiri nih. Ini yang di bank itu, Bank Mandiri itu katanya. Hey. Dah, sholat maghrib dulu. Budil sekarang makan. Alhamdulillah sudah mau makan enak Budil. Bangku semua ini. Bangku semua ini belum ada si Bilu ini. Bilu tahu langsung ikut pangku juga ini. Udah sholat dulu. Anak papa pada ngalem. Pulang kerja kayak gini nih. Anak papa ngalem-ngalem. Ada yang duduk manis di situ, ada yang di bawah, ada yang di tempat cucian, ada yang di baskom. Meti, ngapain nih Meti? Ada yang tinggal ya. Jin, Cacin, kesapa tak senawi dah? Cacin. Oh, cacin. Cucun. Lulu. Siapa yang dikejar? Halamannya bersih Pak, nggak ada rumput.